Yambote nkangwa Kongo dia ntotela. Ngianchikilo ya lumingu yambote. Tutondele diaka mfumu nzambi muna kutuluakisa umulumbu kia unu. Leka sika make mungolo zetoko ke muna luzololo etoko. Kanti muna ngolo yenlemvu ayani mvangia zuli yentoto tutondele diaka mfumu nzambi. Uno kento ya sompwa inaikalanga vo mwana saluke na yandi munankati kwanzo. Yenongizi mmoke nena. Uno. Kadivena ye kento ya nkakavo ya ubawana na yentambo. Batele saku bavana nsenge. Wawana na mwana yakala ndo ayona. Fitadike mmoneka nga fiao. Finjimbo ke mmoneka nga fiao. Finpata ke mmoneka nga fiao. Wau, waso mponge yon kento. Wakote sa mnanzwandi. Uvene kalu. Unzo. Ubaki didiako mwana salu. Kome kene. Taunzanka kongempe kusalanga kukuteka ko. Ngeye esalu kia kuvo sadilakaka munanzo wasanto wana. Kanti kento yoyo, ndonga ya kento yoyo kizowa bevitisango kuntuala. Kizowa bevitisango kuntuala. Nkiampila kizowa bevitisanga. Yani kinavo mwana salu kenaya ni munzo. Umuntu kunsukudila malonga, ukunlambilanga, ukunsingi ngenzo. Yani maonchono wayeko la mukwani vana moko mwana salu. Giantikila muna inkutu ya yakala. Ye inkutu ya wana maoncho ne yani mosi. Onkento mwana salu sukulangayo. Mwana salu tulangayo muna sengwa kina kisukulange inkutu. Kasuki di kaka fafanako. Yodia kwa kukudio yakala diandi. Yani kutokuku keviangilanga ko diakako. Vomwene ukotelu mkuku vokele lamba ko kanchi tumina kakele tumina. O uno ntizi tudia. O uno ngola tudia. O uno ntakia madezo tudia. Emadi ya umomo maoncho no kaka uta tumina kako kwenda tuminanga. Nge kulamba nga diakako. Diamunaki mwana salubatu di la monzo. Oyakala kutuka zedi akalumbuka dia umadia malembe unkento andiko. Oyakala kaze lumbu kavuate kinkutukina kiwomeno kwa esengwa kiatia kuna kwa nkento ani maunchono. Mwana salu yovo wana salu bevanga ngamu. Wawonge nkento ampile yoyo. Obakidela udiako, otelele sako badiako vansenge kanti, ekizowa ovitiso kuntuala di lugilwanga etongo kwa wanenu asalo. Kadivoya kalakutu, okazi dio kwa kunemadiye, kalunga, kinkutu kia mekiambua kia kina ngita vava mpasivoya vuata veki nina. Kize kwa meko yuvula omambueni, yani osukulanga inkuto mambueni wao. Yemwana salo. Onge yo video yakala diaku, ele kwa yakala diaku kuze vana ikalanga, kukuze kutu vana fete kwenda yovavila kodemdenki maonchono. Wavana mkwa mwana salo. Kiongolo, umaya kala mekulu tuudilangu mwana salo, sadisa bezolanga vo balu sadisa. Balu katudila, balu vukuluila. Unavivovilanga vo zitu vo kisakidi, bamvukuluidi. Wawo yeno luvukudiluanga, obakide zitu kia onto, niete kenekyo diaka kuna kwa yani mwana salo. Kiongolo ke wauna uko. Vo mwana salo na yani munanjo mwana salo umvana inkutu inaitadidi ya wana. Umvana omadia matadidivo madia mayeno kaka omumu enekina voyaka la sala ke kwenda salanga omadia voyaka la ke kuza dilanga kunzoko umvane salu kia lamba omadia mamuini mana eno ludia
yongeyo wana yo ya umosi besadilanga munanzo ya ina. Voya kala kunzo mpeke kuza dilanga. Ngemose zitu kyokyo baka kyo munamoko mako. Kadi waza ya lamba kuzadi lamba ko. Oya kala vo kilu kwa nikala ukwa nanga yuao. Kilu kwa nikala vokoko kwa nkentwani. Umadi ya mamana mambo tekaka kekala mumona. Kani kutu kuzekwa kulamba ko. Kani ntaki ntudi ya nkunzu kwa nitanga. Kani tikinavo. Lumbukie kwa nikedila ngayo waukwa kwandi. Wawonge kuze lamba ko. Ntaki vole mbeo voke vaika ntudi ya nkunzu ko. Omone amana tiva. Ale obakididiaka ekuko wa otambi kidikyo kikilu kwa mwana salu wa uvyo kele mulamba. Volembe kikilu oyakalo mona votomenedia ovendele mpedi ake longa. Disongelevo gyangalela kituma mugyangalelanga. Wawongeye unavo unkentwa sompwa. Ekuku madia manamenavo yakala dia koldiamo. Kamalenza lambo kwa mwana saluko. Einkutu ya yakala dia kwa mwana saluka lenza yo simba ko. Kanche kento ya nkakaini na vo. Yembati miakuyanda. Embati miakuyanda. Miakala. Yemi angemo sikuton kento. Miaonto no findi kila kaka fulu kimosi mwana saluka sukula. Oyeno. Awe kikilu lutoma monanga. Oyakala kutu wake kuiza nge kutukuta kuntalo valo seko. Tuko simbi dinge pala kikaka oketa kuvofesa nge kutukuta kuntalako. Maonto no kaka mwana saluka kukuntudilo madi avameza. Mwana salu kumvano maza. Mwana salu. Okumbakile nchakwa nikatukidi ya okusalu. Mwana maonto nonge tuka ovangidi nge zala yaku. Omenenami ke zala nga ya ndoki. Nga zala ya nyau. Obakide malu otenchekeleva na ntandwa meza tukofongele nge novela za kukako talanga. Novela zozompe talanga muna novela. Ovo novelasi munaki falansa. Okwa kuna mama njola mambo tembo te kaka besonga. Kanti o mambo vuandilanga kako vavana. Kulongo kaka kwa kumama mboteko. Mana mambi kaka imama no sianda manga. Ombazi mbazo monavo. Omwana kwa saluse yano imiti isu kwa yakaladia kwa ekuma. Ekuma nge kwa kuizoa. Nge yovu kulule zitu. Nge obaki de zitu kia onto no. Otente kelekyo diaka vanantwa amwana salu. Dilugilo anguma yakala. Yidina vovo mwana salu unayandi. Einkuti ya wana yandio sukulayo. Madi ya mawana ovo mayeno yano lamba. Ukancho madi ya matadidu mekuza dio yakala diaku. Keandi kofete mo lamba. Einkuti ya yakala keandi kofete yo sukula. Lubake ngangu. Vonka tugia koko. Ke gia kutuko kaya koko kaya. Ukwa kuna kigia kongemosi kwa ukikilu okaye longo lwako lubaka ngangu madi ya masamba manga sengene novovele yoyo.